nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Nou sa défoulé. Eh ben, bonjour, aujourd'hui, on a un super soleil, comme zot i vien de voir là sur les images de la route de Sainte-Suzanne, dans l'est de l'île de la Réunion. É nou sava fé kékshoz zordi, nou sava tourn in klip zordi. Mé pa n'importe quel clip, hein. Zordi, nou sa tourn le clip de Olivier Vienne avec Sonji, avec Jean-Claude Coindin dedans aussi qui chante, oui, nou sava sa aussi. Eh ben, un phénomène, quoi, il faudrait voir ça. Et puis avec d'autres personnes aussi. Eh ben, ce clip-là, nou sava tourné à Bassin Labou, mais dans des fonds verts, c'est-à-dire, nou nora pa beaucoup de paysages, les paysages seront rajoutés après. Na François qui me suit derrière, là, donc, qui va préparer le fond vert et préparer les images et tout ça. Moi, ce soir, enfin, cet après-midi, mi lé pa caméraman ni quoi que ce soit, mi lé seulement acteur et chanteur aussi dans ce clip qui appelle Aswar mi sa fé la fèt dan fon boi noir. Eh ben, nou va voir la suite dans un petit instant, hein, lé bon ? Zordi, nana, aswar, nana kabar oté. Di kisa lé la. Na in klip aswar, nou sa fé la, anfin, aprémidi la. Aprémidi, parèy, sa fé in klip. Mé mi koné pa si sé moin ki shant ankor. Mé mi éséy, mi éséy. Non, ma fine di, mi shant pa. Ou shant pa ? Mi shant pa, mi shant pa. Ou koné poukoi mi shant pa ? Parske Coco la poin pié d'boi noir, té la. Ouais, parske èl di konmsa, aswar nou sa fé kabar dan fon boi noir. Nou sa amizé ziska pa tro tar aswar, parske mi doi partir apré in ti pé pli tar. Mé bon, sa va. Banna fine arivé, banna tout laba. Oui, mé banna té koné pa boi noir, té in pié d'boi. Ah bon, té kroi koi ? Sé dan fon laba. Dan fon laba ? Ah, dakor, lé bon, ben la nou lé Saint-André. Eh, nou ariv, hein ? Poukoi mèt la kord la ? Sa pran tout le monde la. Ah ouais, ce soir, nou fé in klip pendu. In klip pendu. In klip pendu. Mé bon, alor, bon. Rant azot, rant azot, rant azot. Sa va, sa va alé. Salut. Ah, non, sa shant alor. Ah, la, i sa anvoyé, sa shant fon boi noir. Ah oui. Mé la fon boi noir isi. Ben, on va trouver quand même. Trouvé. Lé bon, alé rodé alor. Lé bon, la, mé la, sa rantré la. Bah, voilà, fine arivé, zot lé la, la. Sé in plas inik o mond, sa. Sé in plas inik o mond. Ah, lé zoli, lé zoli, zoli. Ah bon, koman i lé ? Lé la, lé la. Ou lé bien asiz, ah, sé la, la, ou lé prèsk a la limit votré. La, la, nou gard, in foi, nou, in ti basin dolo i désann dousman, i rafréshi. Lé bon, hein, pou respir. I tir le strès, le strès. Zot lé an ord, tout la. Ah, soi i dans la, anfin, aprémidi i dans la. Ah oui, voilà. I dans sa. La, i dans. Voilà, danseur, danseuse, fé in klip, non ? Ben, dan in klip, in klip, ah ouais, ouais. Ben, sé pou sa. Ben, voilà, voilà. Super, super. Boi noir. Boi noir. Ouais, mé ma pankor trouv boi noir, moin. Pou linstan, nou lé shomin Labou, non ? Oui. Basin. Basin Labou. Basin Labou. La, nou voi banane karé, mé... Banane karé ? Banane karé, oui. Banane karé, mé lot la, non. Par kont, lé tshé, shé, kosa i di pa ? Non, non, ou pé lé tshé, sèt ané, François, ou pé lé tshé, sèt ané. Non, mé banna di zot i port. Sé zot i port lé tshé, normalman. Mé kol si pié. Mé la pli, la sézon la. Ouais, sé super, ouais. Koman sa va ? Bah, ça va. Ah, ou dans aswar la ? Oui, je danse. Anfin, aprémidi. Oui, tout à fait. Sa dans sa, sé boi noir ? Oui. Ou koné le morso ? Oui, mi koné le morso. Banna fine donn aou le morso pou antréné dési. Oui, la fini, la fini. Mé zot tout la fine antrèn si le morso. Hein ? Koman sa va ? Ça va bien, je suis fatiguée. La ou vien dansé, ou lé fatigé ? Ben, je fais avec, hein. Moi, quand je danse, je mets la pêche, hein. Ah bon ? Dakor, koman dans ? Je me défatigue. Ah, ou té défatig, hein ? Hein ? Ah, ou osi lé konmsa ? Non, toujours en forme, hein. Ben voilà, voilà, hein, des... C'est les jeunes, c'est les jeunes, ça. Je vais prendre exemple. Là, dakor, alor, lé bon. Ben, mi lès azot alé makiyé, aranzé, abiyé azot é tout. Parske le klip i komans dan in instan, alor. Hein, ben, oté, na moun la. Ah, kan i di Basin Labou, Kanal Austral, Coindin, tout le monde est présent. Ah bon ? Ah oui. Anlèv le Coindin. Ah, ben, Coindin, il fait partie, hein. Il fait partie ? Ah oui, oui, il fait partie. Ah, d'accord. Ah oui. Dans... Surtout quand, ah, mé mi dans pa, mi supervise. Ah, ou supervise. Ah, ah, mi rogard si lé bon, si lé pa bon. Lé bon, bon, ou viz bien alor. Mi viz bien. Donc, superviseuse. Superviseuse. Nou sa amizé, ansanm nou sa défoulé, ansanm in ti diri shofé, ansanm nou sa aprésié. fabrikasion fon vèr. Oui, fon vèr. Nou lé an plin préparasion. Bin. Alor la. Nou mèt la min a la pat. Bin voilà, voilà. Moin, la min o fon. O fon. O fon, o fon, o fon. Vèr. Fon vèr, hein. Alor la, par kont, Koman sa ? Ah, i komans, i komans tout de suit. Koman sa, alor ? Komans for dirèk, hein. Préparasion, hein, fon vèr. Alor, nou vien a lékstérièr, dan in landroi mazik konm isi, Bassin Labou, é tourn tout an fon vèr. É tourn tout an fon vèr, lé inkroiyab kan mèm, hein. Voilà, sa, non, mé dan linstan, la, desann dan la kour, sé oblizé koup fèy banann, sa, nou lé oblizé rodé, hein. Ou la vi lo storyboard ? Moin la vi lo storyboard, alé, top, hein. Fé a la min. Fé a la min. Alor, eskiz amoin, fé avèk in ti doi. In ti doi, koman ? Avèk lo zong, koi. Avèk lo zong, alor. Oui, sur une tablette. Atann, atann, ba oui, lo boug lé tro for. Ouais, lo boug lé tro for. Ékout, nou rogard in ti kou tout de suit, la. Lé bon ? Lé bon. Alé, nou rogard in ti kou lo storyboard, é apré nou komans. Sé bon, konmsa lé zan na in idé. Lé bon, ok. Alé. Aswar nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Nou sa défoulé ziska bien tar. É kan yon moisonné, Dominique va santé. Amoin avèk mon roulèr, oui, ma donn paké. Aswar nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Èk nout bann dalon ziska tré tar. Sonji va anvoyé in ti son kabaré. Bruno èk in pikèr va tir malizé. Ansanm, nou sa amizé. Ansanm, nou sa défoulé. Ansanm, in ti ri sofé. Ansanm, nou sa aprésié. Sa sé in armé blansh k'ou néna avèk ou la ? Hein ? Eh ouais. Tout inprovizé isi la, Sophie ? Ouais, tout inprovizé. Inprovizé. Lé shouèt, mé, non, mé lo fon vèr lé bien. Déza, la, nou lé bien ékléré la. I mank ankor de la limièr, hein. Na zis lo fon noir, fo mi sa tir apré. Non, fon noir, pa grav. Ah bon ? Parske an fèt, kan ou lé an fon vèr, fo pa oublié an vèr. Ah, sé sa lo truk. Sinon, nou na konm dé trou de bal. Enfin, konm film cowboy lontan, hein. Di konmsa, i fé bizar. Oh, osi la, tout de suit, hein. Sinon, nou na dé trou dan lo kor, parske i fo pa oublié vèr. Ouais. Ah, ok. Alé, nou kontinié. Lé bon, nou kontinié, hein ? Ouais, fé roulé. Lé bon, nou fé roulé. Dékonèkté de la planèt. Aprésié tout sé zinstan. Lé soupir. Ah, zot lé pré pou dansé ? Oui, je fais la pause. Ah ouais, je fais la pause, hein. Ah oui, oui, la pause devant les photographes. Hein ? Fallait mettre la pause. Bien. Bon, ça va. Il faut ça, hein. Il faut ça pou ke zot i gingn la pèsh. Ah, dakor, alor. Pou ke zot i gingn la pèsh. La pause. Sa, sé lantrènman, sa ? Dakor. Sé konmsa la, zot la antréné, alor ? Hein. Zot la gingn lo morso, tout, zot la fé antréné lo morso. Oui, oui. Ah bon ? Aswar nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Nani, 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 nana. Nana, nana, nana. É Dominique, la. Oui. Akoz sa ? Parske in soir, li la rann amoin sa kaz, si bor la rivièr Lanjou, in ti kaz an tol. Nou la fé in ti manzé o fé d'boi, é la zoué la mizik, é té ékléré, mé té ékléré la bouzi, mi rapèl pi. Té ékléré la bouzi. Ouais. La fini 2 zèr di matin, siouplé. Ah ouais ? Ouais. É sé la zot la ékri lo morso ? Non, sé la ke la inspir amoin lo morso. Lo morso, moin la ékri apré, li koné mèm pa moin la ékri. Ah, ouais, ouais. Sé pou sa moin la apèl ali, mi di, vien shant avèk nou, i fo li vien shanté. Ah, dakor. É koman sa se fé ke la désid de fé shanté sa par plizièr pèrsone ? Parske, bin, sé lanbians kamarad. Kom nou la fé shé li, an fin de kont, nou sort dan in répétision pou in spéktak an omaz a Harry Payet. Donk, nou té in bonpé. Nou la parti asiz shé Dominique, nou la trap lo fé, nou la alimé, nou la fé in réshofé. Ouais. É nou la zoué, nou té plizièr, nou té in bann kamarad. Donk, mi di, fo fé parèy. Ouais, ouais, ouais. Voilà, donk sé pou sa ke moin la invit azot. Dakor. Dakor, alor. D'ayèr, mèrsi, ou la ni shant dési, promié foi, ouais. Fé shant amoin osi, sé in morso zot la, la. Nou lé kapab, hein. Mi signal aou ke banna la gard lo réshofé dopi lot zour pou ni fé lo tournaz avèk. Voilà. Donk, érèzman, na poin lodèr a la télé. Ouais, ouais, ouais. I doi èt bien shofé, alor, hein. Non, lé bien shofé, inkièt pa, lé bien shofé. Sa va, la inspir aou la, moin. Mé bon, alé, alé, fé koi sa ? Bon, la, li lé in ti pé a contre-jour. Koman i lé ? É la, ou mèm ? Sa va, sa va, sa va. Tourn in ti pé. De tout fason, ou lé si in shèz é tou, nou gingn tourn in ti pé. Ah, voilà. Voilà, la, lé bien. Alor, koman sa se fé ke sé ou la inspir morso la ? Ékout, Olivier, sé in kamarad long dat, é in soir apré, konm li di, in omaz a kèlkin, moin la invit ali la kaz, nou lavé in ti landroi, sé pou sa isi mi èm bien, parske té in pé konmsa, avèk lo é zafèr, é Olivier lé vni shé nou, é apré kèlk bon moman, an désandan. Oui, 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 avèk modérasion, avèk modérasion, avèk modérasion. Lo kamarad i apèl modérasion. Ben. É la, la inspir ali se soir la. É moin, mi vien aprann, an gro. Ou vien aprann ke lo morso la inspir. Kan li la fé, voilà. Mi koné mèm pa sété par rapor a sa, d'ayèr. Ouais, ouais, ouais. Donk, ou abit Saint-Joseph, koi ? Grand Coude, ouais, dan la komine Saint-Joseph. Ah, dakor, alor. Mé bon, donk lo morso, si lontan nou té ékouté. Bon, atann, moin ékouté, ben, nou té ansanm lot zour. Ouais, voilà, ou la shant dési osi. Voilà, voilà, voilà. Dakor. Kèl parti, mi koné pi tro. Mi koné pi, nou la fé shakinn in bout. Shakinn in bout. La di amoin, vien fé in bout, apré alé. Donk, ma pa trouvé, la fé parèy èk moin, fé in bout, apré roul aou. Mé bon, ben la osi, la, hein, lo klip sa été fé an fon vèr. Omoin, sa i vien la, i vien, i shant son morso, apré li sava. Ok. Voilà, omoin, shakinn son tour, hein. Pa de problèm. Mé bon, apré, François va, sa, moin, li laba. La, atann, fé dé zésé avèk si Coco, hein. Coco, sé ou ki fé lé zésé, la ? Voilà. Lé bon. Lé bon ou pa ? Lé bon, alor. Ben, ok, alor. Ben, nou va retrouv in ti instan, alor. Oui, pa de problèm. Lé bon, Stone J osi lé la avèk nou. Koman i lé ? Lé la mèm, moin mi larg lo son, konm touzour. Ah, sé ou lo son. Mé bien sir, konm touzour. Stone J, normal. Exactement. Hein, dakor, alor, hein. Nou lé pré. Alor, fo dir ke lo morso té anrozistré shé ou. Voilà, éfèktivman. Donk, lo morso lété tourné, lété tourné, lété anrozistré shé moin. Ouais, ouais, tourné osi, parèy, mixé, mastérizé, avèk tout la bèl ékip, hein. Ouais, ouais. Fé déplas amoin, sé Joseph, la fé déplas aou, bon, é lé bien osi, dan lo sud. Erèzman, moin, shantié a koté, ma ni vizit mon shantié an mèm tan. Ba, i tonm bien. Promié foi, la fé shant aou an plis. Ouais, promié foi. Hein, la promié moun ki la fé shant amoin. Mé an tou lé ka, ou la bien shant aou. É pa fini, de tout fason, na ankor in dézièm vèrsion bientô, non ? Ah, sé pa la gran batay, hein. Ouais, abitié. Alor, ou la vi in ti pé lo storyboard, ou la vi in ti pé sak nou la pu fèr pou fabriké se klip-la, hein. Ben, figir, mi dékouv, ma zamé, ouais, ouais, sé in bon moiyin de travay. Ouais, sé kan mèm in paradoks, hein, nou lé dan in natir in pé luxuriant isi, épi nou tourn sur in fon vèr isi. Voilà. Ben, ékout. Alor ke lo fon vèr lé rézèrvé pou dé studio. Oui, ben, sé in studio osi, hein, studio lokal, studio an plin èr. Sé studio Bassin Labou. Voilà, voilà. É, ou koné lé Malgash, nos amis malgaches ki tourn pou nou isi a Madagascar laba, zot i fé bonpé de fon vèr a lékstérièr. Dakor, ok. É toultan nou dizé ke, ah, fèr in fon vèr a lékstérièr, é poukoi, poukoi, alor ke a lintérièr, i métriz myé la limièr, i métriz myé in ti pé tout, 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 tout. É ben voilà ke nou osi, nou ariv a fèr dé fon vèr a lékstérièr. Bravo. Mazik. Bravo a tout lékip, hein. É voilà. É ben, é bravo osi pou lo son. Mèrsi. Hein, se son inik ke nou sa antann tout lo lon de se klip-la. An tou ka, mi lé pré. Ou lé pré ? Lasistan son lé la. Lé bon. Pou François. Ok, alor, bann dansèz osi lé pré, hein. Dansèz prèsk paré. Paré. La, shof in pé lo rin. Shof lo rin ? Ben, la, sa shof lo rin, pa moin. On shof lo doi. Ah, mi shof lo doi. Pou montr lé limit sur ziska ousa zot i pé alé. Dakor. Ah oui, fo rovnir in ti pé, in ti pé, stop, voilà. La, sé maximum. Maximum. Nou va mèt in repèr. É la, ou mèt mon sipor gitar konm repèr. Voilà, sé ékselan. Lé bon, sé in ékselan. Il peut être jusqu'à là, mais pas dépasser. C'est ça ? Voilà, plis, voilà, plito, mé la, si sa va laba, mi voi pi aou. Dakor, ok. Ok ? É aou la, mi voi aou, oui, mé moin na la dézièm kaméra isi ke mi rékipèr. Ou vé la mizik ? Bah. Ah oui, mé ben, vo myé mèt la mizik pou zot, sinon zot lé kapab dans ninport koué. É apré, zot i gingn dans Saint-Guy, kosa nou fé èk zot ? Ah bon, kosa nou fé èk zot ? Donk, lé pré, alor, hein ? Alé, bon, ben. Parti. Motèr, aksion. Promié ésé. Motèr, aksion. Aswar nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Nou sa défoulé ziska tré tar. In maloya krazé, in bon séga piké. Ziska gran matin nou sa amizé. Aswar nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Nou sa défoulé ziska tré tar. In maloya krazé, in bon séga piké. Ziska gran matin nou sa amizé. Èk nout bann dalon ziska tré tar. Bien fé vit a manzé, in bon ti risofé, èk in bon ti kilo. Regret, baba. Banna i dans, i Ah, i koné le morso déza, hein. An tou ka, ou vèy bien. Ok. Lé pa mal, hein ? Korèk. Propoz azot dé la. Hein ? Mi propoz azot dé, zot sava asiz. Dakor. Ni vé sak zot la fé a kat, o fon, mé zot i rès o fon. Dakor ? Zot i rès vréman o fon. Dakor. Vien pa dovan. Zot i fé sak zot la fé talèr la. Voilà, o fon. Ok. Dakor ? Ou la pa voi lo fon dan mon zardin, ou ? Ah, si, justement. Non, sé pou sa la, kan ma arivé, ma di, mank inn dovan laba la. É d'ayèr, mi sa profité pou manz in boutir. Mé bon, alor, hein, ma da ou in plan. Ah, super. Mé bon, moin, konmsa, nora pi in rod dan mon zardin. Hein ? Parske dan mon zardin osi, i plant flèr an papié. Ah oui. An tisi. Hein ? Ah ouais. Flèr artifisièl, koi. Di pa tout. Di pa. Krazé, in bon séga piké. Ziska gran matin, nou sa amizé. Aswar, nou sa fé la fèt. Nou sa défoulé ziska tré tar. In maloya krazé, in bon séga piké. Ziska gran matin, nou sa amizé. Aswar, nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Nou sa défoulé ziska tré tar. In maloya krazé, in bon séga piké. Ziska gran matin, nou sa amizé. Aswar, nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Èk in ti manzé, in bon ti zafèr, èk in bon ti... Sa li vé pa fé avèk in bèrtal si lo do ? Li la ont. Li la ont lo bèrtal. La ont. La ont lo bèrtal. La ont. Non, li shap, lo bèrtal i shap. Ah, lo bèrtal i shap alor. Mé bon. Mèt aou an pozision ousa ou lé normalman kan ou fé out shanson. Ou va pran la tash konm ou vé. Ouais, ok. Mizik. Mizik, maestro. Aksion. Aswar nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Nou sa défoulé ziska tré tar. In maloya krazé, in bon séga piké. Ziska gran matin nou sa amizé. Aswar nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Nou sa défoulé ziska tré tar. In maloya krazé, in bon séga piké. Ziska gran matin nou sa amizé. Aswar nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Sé sa la ? Fini, asé. Bref apparition, hein ? Ah, ou la vi, hein ? Bah, vu, tré kourt. Tré kourt. Bah, apré sé zot. Apré sé zot, sir. É apré, rokomans aou, hein ? Ah, ok. On rokomans. Troizièm, katrièm foi, moin, la. Ah, ouais, ouais, mé sé konmsa, hein. Aswar nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Nou sa défoulé ziska tré tar. In maloya krazé, in bon séga piké. Ziska gran matin nou sa amizé. Ah, si ou vé, ouais. Si ou vé. Mé shant droit, ou gingn shanté, ou ? Oui. Droit, debout, su koté, tor. Mé mi sé pa, moin. Sa, sé son langaz, sa, hein. Sé pa droit ladrès, hein, nou. Ah, kès pa ou. Tu passes deux fois, hein. Parce que tu prends la place de Seb après, sur le rouleur. Non, ah, sur rouleur ? Ouais. Oui, à la fin. Ah, sur le rouleur, à la fin. Ouais. Mé sa pa rouleur. Alé, bon. Non, non, mé la, la pa rouleur, la. Si. Ah, la rouleur, an mèm tan, la. Ben, bon. Sa mèt ali asi si in ti tab. Ti tab ouvèr. Hein ? Oui, ouais. On va le mettre sur la table, là, puis ça va être tranquille. Erèzman, pa kosto. Ouais, ouais, ouais. On regarde secret de fabrication. In ti sèvèr sur la table. Dévoil pa tout, dévoil. É imazine ou té konm Olivier. Di pa tout. Ki rant pa su la tab la, non ? Si, nou noré pri la gran tab. Ah, t'aurais pris une grande table, alors. Voilà. Ah. Mé koz pa tro vit, hein, on sait jamais. Oui, on sait jamais. Fé pa la bou avan la pli. Le klou lé dovan, dèrièr. Atann, non, anba. Pardon, excuse. Tac. Mèm, sé pa le mèm pié, lé bon, sé pa dan lot sans, sa sort, non. Sé dan lot sans, sa. Sé koi ? Anba. Sé dan lot sans. Hein ? Li lé tro droit, i mank in ti... Si ou mèt dan lot sans, pli stab, non ? Plis konmsa, la. Par égzanp, le pié. La tranp de pié. La tranp de pié, alor ? Ouais, la tranp de pié. La mèt le pié de koshon o lié de le pié de kabri. Sé a la fin, jaré. La, bin ouais, voilà. Ouais, voilà. Jaré pli gro. Jaré, ouais, jaré pli gro, lé pli tann, épi, anfin, lé pli tann, lé pli moelleux. Pli moelleux. Ah. Mon pié dsi. Atann, atann, fé konmsa, éséy. Voilà, la. Sé pa son pié ? Li va prann son pié dsi. Ah, osi, la. Sé pou sa ou inspir in pé konm bann Olivier, tousa la, ou inspir sa, koi, in ? Sé fou parèy. Ah. Mé non, kontan, lé pa mové non pli, par kont. Bon, nou va mèt in kal, fé la. Erèzman, ou lé pa. Sa ariv, la shanzé, la. La tèt sa tourn, la. Sa ariv, la shanzé. Li anlèv atèr, fo mèt sur zépol. Dézièm plan. Dézièm plan. Promié plan, sé pa bon. Sé pa bon ditou, in. La, tout d'un kou. Bon, la, débaras. Oté, sa. Promié, antrèn amoin in pé. Antrèn amoin in pé, antrèn amoin in pé, in. In baril de rom. In baril de rom. Soi nou sa défoulé dan fon boi noir. Èk nout bann dalon ziska tré tar, baba. In mari koi ? In baril de rom. Malérèzman, li boi pa. Ah, moin, mi boi. Ok, matin filmé. Mé film pa osi. Ziska gran matin, nou sa amizé. Aswar nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Èk nout bann dalon ziska tré tar. Bien fé fine la manzé, in bon ti ri sofé, èk in bon ti ké lamour griyé. Ansanm, nou sa amizé. Ansanm. Olivier, la roshanz ankor. I roshanz, i shanz toultan, toultan. Avèk Sonji la, in. Sé du direct live, di. Ouais, ouais, tout zafèr i shanz, in. Tout zafèr i shanz. La fine mèt in tab. La fine pran la poz. Ah, on trap la tab. Alor, profit si ou vé fé sa poz, in. Ah. Maloya krazé, in bon sigar piké, ziska gran matin nou sa amizé. Aswar nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Èk nout bann dalon ziska tré tar. Bien fé fine la manzé, in bon ti ri sofé, èk in bon ti ké lamour griyé. Ansanm, nou sa. É ou fé out shanson. Sa fé kui manzé ? Li sa fé kui manzé, li. Sa fé kui manzé ? Bin oui, mé li amèn le matérièl, épi apré, on verra. Sa, momon, li la mèt 32, sa, non ? Koman ou koné ? Konm koi, i fo tout. Ma fine, koman ou koné ? De tout fason, in. Ah ouais ? Ou pé pa alé avèk. Lé bon, la, mi lès aou. Ok, merci. Ou sénario, ou koné, la ? Ouais, on va essayer. Ouais, é le morso i komans koman ? Surtout que c'est le scénario d'un autre, hein. Ah ouais, ouais. Ah ouais, parske la, Stéphane lé pa la, donk ou ranplas Stéphane. Bah voilà. É apré, Stéphane va revenir apré. Aswar nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Nou sa défoulé ziska bien tar. É kan i anpoizoné, Dominique poizoné. Amoin tout koulèr, oui, ma dan paké. Oui, talèr, sa sé sa mèm konm pèrkision, in. La mizik pou ou, la mizik pou moin. Ou vé shanz la dsi ? Aswar nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Èk nout bann dalon ziska tré tar. Sonji va anvoyé in ti son kabaré. Bruno èk in pikèr va tir malizé. Ansanm. Hein ? É sa, ou la pa filmé osi ? Si, moin, ouais. Mé sé bien, kaméraman. Ah, de rien, de rien. Mé moin, sé in amatèr profésionèl, inkièt pa ou. Ah bon ? Dakor, in amatèr profésionèl. Ouais, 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 ouais. Konm ou fé in kari rougay. Voilà, par exemple. In kari rougay. In kari rougay. In kari. Ouais, ouais. Voilà, parèy. Ah, Jean-Claude. Ah oui, sé bien, bah, sa, ah. Avèk Ah, isi, konm ou koné lé tèks ? Bah, sa fé in ti bout de tan kan mèm. Ouais, sa fé in bout de tan k'ou la shanté, la. Ouais, ouais. Ou la fé le morso. Bah oui. Ouais, ouais. Erèzman, néna le replay. Bah oui, erèzman, erèzman. Défoi. Ah oui, ti bonom. Aswar sa fé la fèt dan fon boi noir. Nou sa défoulé ziska tré tar. In tanbour va soné, maloya va anvoyé. Jean-Claude èk son gitar va donn paké. Bon, tanbour, maloya, Jean-Claude, gitar, lé fasil. Aswar nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Nou sa défoulé ziska tré tar. In tanbour va soné, maloya va anvoyé. Jean-Claude èk son gitar va donn paké. La guid ali. La guid ali. Ma di, shapé. Shapé ? Shapé. Donk mé moin, mon problèm la, sé mon intélijans, i dir apépré 2 zour. 2 zour, ouais, i dir apépré 2 zour. Ah. Par égzanp, sé du 1er au 2, tout le réstan du zour. Non, lé 2 promié zour du moi, oubien 2 zour lané, lané, ah, 2 zour dan lané. 1er au 2 janvié, si ou apré moin, ont sé zour-la, ouais, lé bézé, mon gars. Ah la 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 la, bon. Déza, lo tèks, la, i fo aprann aou. Oui, oui, oui. É la, donk, konmsa, i fo sort su lo koté. Èl la di, sé lantré d'az. Donk, ou doi èd amoin. Alé, bon, alé, bon, alé, bon. Ok. Ah, mé tout banna, la, la, gard sa, kantité d'moun la, la. Bon, rès aou, mèt aou la, va, parfé. Bouz pi, la mèm. É konmsa, ou shap apré. Dakor ? Apré, ou sort, in ? Apré, li shap a droit. Ou lé paré, ba ? Ouais, non, apré, mintnan, si ou vé. Atann, la koupé. Excusez-moi. Hop. Remèt aou an pozision. Sé bon ? Li gingn dansé ? Ouais. Sa nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Nou sa défoulé ziska tré tar. Lé tanbour va soné, maloya va anvoyé. Jean-Claude èk son gitar, li va donn paké. Sa nou fé la fèt dan fon boi noir. Mé ou gingn dansé, non ? Nou refé, nou refé, nou refé. Koman lété la sorti isi ? Té pa bon, in ? Té su lo koté isi. Ba, remèt, donk, non, mèt aou an bonn pozision. Donk, i fodré ou redans parèy. Atann, atann, in. Moin la aprann ali shanté, pa aprann ali dansé. Moin la aprann ali dansé. Mi rekomans, mi remont. Ziska tan k'ou par. Dakor. Dans si ou vé, mé sé bon. Dans an plas. Non, apré ou sort. Kan ou sort, ou sort. Ok. É la, li ri. La, li ri. Aswar, nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Nou sa défoulé ziska tré tar. Lé tanbour va soné, maloya va anvoyé. Jean-Claude èk son gitar, li va donn paké. Sa nou fé la fèt dan fon boi noir. Bravo, bravo, bravo. Mé non, ou vé pa èt avèk lo group bann dansèr, bann la ? In ? É zot i vé pa pran ali ? In ? Ah oui. Pran ali ? Bah oui, bah oui, an staz, an staz, an staz. Non, pétèt pa an staz, parske li dans déza bien. Li dans déza, alor. Lé bon, la. Li na tout sak i fo pou dansé, la. Oui, li dans bien, li. Dans bien, ah oui. Sé tré Dupont. Sa fé Dupont ? Sa fé Dupont, ouais. Non, sa fé pa Dupont, sa. É i paré ke ton shapo i fé Dupont. Ouais, ça va, ça va. Dupont, c'est mieux que du con. Mé à la télé, té. C'est toi qui m'as fait dire, hein. D'accord. Donc, c'est vous qui chante la dernière partie ? C'est moi qui l'a fini, oui. D'accord, d'accord. C'est quoi cet accent-là ? Hein ? C'est quoi cet accent-là ? Moi, je suis franco-malgache. Ah, d'accord. Bien, mon papa, il est français, ma maman, elle est malgache. Ah, c'est arabe. Moi, je suis de Majunga, moi. Ah. Tu étais chez moi il y a pas longtemps, là. Ah, je sais, je sais. Ouais, j'ai vu ton émission, c'était super. Ah. La recette de crabe, j'ai bien aimé, là. Oh, c'est la plage. Ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. Ben, la plage, c'est pas loin de chez moi. J'ai grandi à, quoi, à 500 mètres de là. Ah, d'accord, d'accord. En Bourvie. D'accord. Et pié banois, là-bas ? Hein ? Il y a des pieds banois là-bas à Madagascar ? Oui, je crois, ouais, non, non, encore. Ah, sûrement, hein ? Bah oui, il y en a plein. Il y en a plein. Même si c'est pas vrai, c'est pour le clip de toute façon. Bah oui, d'accord, ouais. Ok. C'est juste pour le clip. Juste pour le clip. Ok, bah, je te laisse alors. Allez, hein ? Merci. On s'occupe de toi. D'accord. Ok. Nou rès sur un endroit fixe. Voilà. Kosa ou fé kom jestuèl pandan k'ou shant ? Ça, je vais vraiment à l'instinct, alors on fait le premier. Ok, d'accord. On va improviser. Ok, lé bon. Improviser. Maestro est prêt ? La rien fé. La fini, ouais. Mon doi té su koté. Ouais. Ben, mé lo doi, sé, bah oui, accidentellement. Mé in doi accidentèl, défoi, i fé dé zafèr. Ouais, sé in doi accidentèl. Nous allons tourner un clip qui vient de Amérique du Sud, n'est-ce pas ? Ouais. Avec des belles boucles d'oreilles. Mé la fé banois, la ? Non, la, néna boi prèsk noir. Prèsk noir. Lé pinn. Ouais. Boi d'ébèn konm moin. Hein ? Voilà, alor, bin la, sé ke tout le monde... Alon, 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 alon. Alon, alon, nou pèrd le tan, nou, la, hein ? Alon, alon. Mé bon, ok. É le tit de la shanson s'appelle L'ambiance Bois Noir. L'ambiance Bois Noir. Shant le morso, mé nou lé trankil, le tit. Eh ouais. Mé ou koné poukosa la plant boi noir La Rényon ? Non, poukosa ? Parske a lépok, kan la plant kafé la, i falé fé lonbraz pou ke kafé i miri bien. É le bann pié boi noir té sèrv pou fé lonbraz pou le pié kafé. Dakor. Donk, sé pou sa néna boi noir. Sé pou sa néna boi noir si tout La Rényon. Anfin, lé kot. Si tout a in sèrtin otèr. Voilà, voilà, égzaktoman. Hein, konm la, banna i fé piknik dosou pié boi noir. Bin, kan i rès, oui. Sinon, in afèr lé gayar, sé kan na le van. Na in karo boi noir dovan out kaz, na le van, kan na le bann gous la. Ouais. Ou antann tch, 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 konmsa. Mé néna in afèr ma zamé konpri, moin, parske poukosa i apèl ali boi noir alor ke, Bin, le boi lé noir. Ma touzour abit a koté de la, ma zamé vi ali tro noir, moin, hein. In pé noir kan mèm. Hein, i fo bien rod dan lintérièr, alor. Non, anfin, bon. Lé tro bon. Apré, poukosa i donn le non la ? Gard koté la kaz, i pous pa, té pa noir. Pétèt té in boi métis. Ouais, linport. Konm la, i di métis, hein, i di pi in boi, konm i di dan le tan lontan, hein. Sé pa boi noir, sé pa boi noir, sé banoir. Sé banoir. Banoir. É tout le moun la mèt boi parske nou, nou na labitid, é pétèt pli fasil, mé an réalité, sé du banoir. Banoir. Sé pa in non mésyé, sa ? Néna lé banon, épi poukosa pa lé banoir ? Bientôt, eh ben oui. Hein ? An tou ka, mi fé in ti koukou a tout lé banon. Bah oui. Hein, parske i manz bien laba shé lé banon, hein ? Oui, i manz bien laba, mé sinon, in afèr osi, sé olié de banoir, i pé fé shosèt noir. Ah bon ? Bin, le ba ou shosèt, lé pa tro loin, hein. Ah, dakor, le ba. Ah, dakor, le koté avèk François, i fo défoi. Oui, bientôt, nou sra pa sèl François, si nou kontinié. Oui, parske François é François, i di parèy. Oui. Konm banoir ou boi noir. Konm nou té in kamarad, néna in kou, li té sou, mé li té tèlman sou, hein. Li la vi son kamarad ki apèl Patrice, li la vi son kamarad avèk gran shové, li apèl èl Patricia. Ah ouais. Imazine le délir si le boug an fas i réponn a sa demann. Bon, la, nou parl de banoir ou de boi noir, nou, la. Oui, nou té... Mé i demann banoir. Ouais, i demann banoir. Karen, alor, sé banoir ou boi noir ? Les deux. Les deux ? Mé ou koné ou, parske pou Saint-Joseph, laba, in ti kartié i apèl konmsa, non ? Alors, à Saint-Jo, je crois qu'on dit banoir, mais je crois que c'est écrit bois noir. Sé boi noir, sou banoir. Anfin, nou, nou di sou banoir. Sou banoir ? Sou banoir. Non, il dit banoir, mais c'est écrit bois noir. Dakor, sé boi noir, oui, laré de bis lé a koté, la. Sa mèm. Voilà, mi koné, moin la pas a koté, ma parti fé foto. Et nous, à Saint-Pierre, on a un quartier aussi. Entre la ravine des Cabris et Bois d'Olive, il appelle Bois Noir. Dakor. Et sous Bois Noir aussi. Labitid di sou banoir. Mi sé pa, toultan di, ah, nou sa fé in tour sou banoir. Sou banoir. Parske kan té pti la, hein, té asiz in bonpé dosou in pié boi noir. Donk té apèl sou banoir. Sé sa, égzaktoman. Voilà, ouais, mi konpran vit, la. Koman sa va ? Sa va bien. Hein, ah, ou koné boi noir, ou ? Non. Banoir. Banoir, oui, sé in pié d'boi. Ah bon, donk boi noir, non. Mé poukosa le morso la apèl ali boi noir, alor ? Bin, mi koné pa, moin. Aswar nou sa fé la fèt dan pié boi noir. Non, sa, koman i di ankor ? Mi koné pi. Ou la pa shant sa, la, hein ? Hein ? Ou la pa shant sa ? Moin la shanté, mé mi koné pi le tèks. Banoir. Aswar nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Akoz boi noir ? Banoir, non ? Bin oui, bin mi koné. Banoir, di amoin, na fé sa, moin, sa. Non, mé ma parti Saint-Joseph laba, ma la vi laré d'bis, lé marké le ti kartié la, lé marké boi noir. Sé in gro pié d'boi, in gro pié d'boi, mi rapèl, oui, mi rapèl sa, moin. Di amoin, na fé, moin. Mé pa boi noir solman, mé banoir solman. Banoir. Pétèt dan la shanson, banna di boi noir, pétèt. Lé fèy, koman i lé, non ? Boi noir ? Ouais, ouais. Ah. Pié boi noir, lé fèy in pé konm boi d'mouroum. Ah bon ? Ouais. Ouais, ouais. Eh, i apèl laba, di alon, alon, alon. Sa va, moin, alon ? Oui, alé, alon. Oui, alon kouri. Aswar nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Nou sa défoulé ziska tré tar. In maloya krazé, in bon séga piké. Ziska gran matin, nou sa amizé. Aswar nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Nou sa défoulé ziska tré tar. In maloya krazé, in bon séga piké. Ziska gran matin, nou sa amizé. Aswar nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Èk nout bann dalon ziska tré tar. Épi nou sa danzé, in bon ti risotto. Èk in bon ti kèlab. Ansanm, nou dalon ziska tré tar. Sanji va anvoyé in morso son kanari. Bruno èk Kadiker va tir maïsé. Ansanm, nou sa amizé. Ansanm, nou sa défoulé. Ansanm, in ti vi sové. Ansanm, nou sa aprésié. Paré pou in konsèr. Dernière prise, la. Alé, Olivier, sa va ? Alé, fé pété. Ansanm, nou sa amizé. Ansanm, nou sa défoulé. Ansanm, in ti ri shofé. Alé. Ansanm, nou sa aprésié. Hey, hey. Eh, kosa ou di a la fin, la ? A la fin, kan morso fini, la. Di, pran sak ou la bezoin dedan. Pran sak la bezoin dedan. An fèt, mi ésplik azot in ti anekdot. Donk, nou la anrozistré. Sété la priz Stéphane, an fèt. Li la fé sa priz, li la anvoyé in ti lanbians. É a la fin, li di, "Hey, Sanji, pran sak ou la bezoin dedan." É du kou, tout le moun la ri. La di, "Bin, gard sa, parske té vivan." Donk, nou la rékipèr in ti morso. Ouais, nou la gardé, pou gard le koté vivan, le koté konvivial, le koté live, koi. Voilà, voilà, voilà. Mi koné pa kosa nou sa pran dedan, dan tout sa nou la fé aprémidi la. Mé i doi èt bon, non ? Ah, ou pran sak ou vé. Pran sak ou la bezoin. Pran sak ou vé dedan. Dakor, alor, lé bon. Bon, dernière prise à l'extérieur, alor. Dernière prise extérieure, nou fé in gro live. Ouais. Voilà, hein, nou va voir kosa i donn. Bon, é apré, tout est bouclé, hein ? Apré, tout est bouclé. Bon, alor. Bon, si i bouz in bon pé, bin, nou va fèr. Sa, sé le surplus, sa, sé le bonus. Le bonus. Eh, néna mèm zafèr pou fé le klip, mé fé pa kui, non. Ah, bin, nou fé kui proshin kou, proshin kou, di anou, nou vien, nou fé kui manzé. Dakor, sa, sé rienk pou, sa fé zoli, sa. Fé zoli, sa, alor. Voilà, sa nou manz, nou pans aou apré. Dakor, lé bon. Mé proshin kou, nou vien, nou fé kui. Parske dabitid, isi, la, shak foi ke nou la fé si in tab konmsa, la, hein, li fini dan marmit, hein. Oui, mé la, aswar, non, aswar, pa le tan. Aswar, pa le tan. Ah, pa le tan. Proshin kou, oui, ou va di anou kan sa nou vien, nou amenn tout lékip, nou amenn tout, nou amenn sosis, nou amenn boukané, nou amenn la mori, nou amenn tout, nou fé troi pla. Lé bon. Kat pla, si ou vé, sink. Lé bon, bon. Dominique fé kui inn, mi fé kui inn, Bruno fé kui inn. Pa de problèm, lé bon. Oui, é ou film, lé bon. Lé bon. Ok, nou antour. Lé bon. Bin, nou nora pa in pié boi noir pou alé asiz dsou manzé apré, hein ? Non, na poin, mé nou va rod in foto, nou va mèt la, konmsa nou la pansé. Lé bon, ok. Lé bon. Voilà. Ah, lé bon, la, lé bon, hein. Mi koné pa kosa nou va gingn fé avèk, mé an tou ka, nou la pas in moman agréab. Dakor. Vréman, hein. Bon, le tan de fèr lé montaz, le tan de fèr le montaz, demin matin, 8 èr, pétèt, nou la komansé. Nou la komansé. Ouais, ouais, ouais. Mé sé vré, sa, ke kan ou tourn konmsa, ou lé présé de komans in montaz, hein. Oui, touzour. D'ailleurs, tout lé jan ki font se métié-la, i koné. Bah oui, tout de suite, i fo, bah, ou na ankor lodèr, lanbians, tout lé ankor dan la tèt, lé pli fasil pou démaré. Ouais, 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 ouais. Ah ouais. Hein, hein. Si ou lès tro lontan, apré, bah, i pèrd le fil. Ouais, ouais, apré, na pi lodèr. Na pi lodèr. Bon, nou va atann in ti pé, mé la, bon, konm la mazi de la télé, lé fé ke nou la pa atandu, hein, nou la parti in instan, nou la retourné, é nou voi tout de suite sak i donn. La, nou sava fèr tout de suite le rézilta. D'ailleurs, nou na in lozisièl mazik, n'est-ce pas ? Ouais. Ke mèt dedan é apiy sur in bouton 1, 2 é 3. 1, sé préparé, 2, sé fé kourir, 3, lé pré. Lé pré. Voilà. Mé bon, bin, lé pré, nou rogard sa, alor. Tout de suite. Mé bon, épi nou di, bin, la, mèrsi a tout le moun, la, mèrsi tout lékip ke lété la, vréman in ékip super sympa, gentil, plein de bonne volonté et de qualité et de compétence surtout. Voilà, voilà. Bin, nou retrouv alor. À bientôt. Alor, nou ékout le klip, hein, épi apré, pa de komantèr pou le klip, hein. Non, s'il vous plaît. Surtout. Dis-le bien. Voilà. Un pouce. Allez, à tout de suite. Bye. Aswar nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Nou sa défoulé ziska tré tar. In maloya krazé, in bon séga piké. Ziska gran matin nou sa amizé. Aswar nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Nou sa défoulé ziska tré tar. In maloya krazé, in bon séga piké. Ziska gran matin nou sa amizé. Aswar nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Èk nout bann dalon ziska tré tar. Bien fé fig na manzé, in bon ti ri sofé, èk in bon ti ké la pou griyé. Ansanm nou sa amizé, ansanm nou sa défoulé, fé la fèt dan fon boi noir. Èk nout bann dalon ziska tré tar. Sonji va anvoyé in ti son kabaré. Bruno èk in pikèr va tir malizé. Ansanm, nou sa amizé. Ansanm, nou sa défoulé. Ansanm, in ti ri sofé. Ansanm, nou sa aprésié. Aswar nou sa fé la fèt dan fon boi noir. Nou sa défoulé ziska tré tar. In tanbour va soné, maloya va anvoyé. Jean-Claude èk son gitar va donn paké. Aswar nou fé la fèt dan fon boi noir. Èk nout bann dalon ziska tré tar. Olivier va anvoyé in ti son kadansé. Èk sa nou tout ansanm nou sa donn paké. Ansanm, nou sa amizé. Ansanm, nou sa défoulé. Ansanm, in ti ri sofé. Ansanm, nou sa aprésié. Ansanm, nou sa amizé. Ansanm, nou sa défoulé. Ansanm, in ti ri sofé. Ansanm, nou sa aprésié. Alon, alon, tonton Spiro. Tiens, sa ou bezoin dedan, hein.